Huriani itu hatta taparade marohada pikirata tapuji matu hatta marhite ede sian buku ede 525 sian ayat sada saat rodiatul. Jehovah de batata, amen haleluya. Si gonggong langit no onro di isina, amen haleluya. Betahit alau mersinggang tujolona, amen haleluya. Nasoka jalana badia do Jehovah, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Puji ma Jehovah de batata, amen haleluya. Para sirohana sumurung do ibana, amen haleluya. Endehon magoari de batata, amen haleluya. Alani degani basana natuita, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Sangat beli Jehovah de batata, amen haleluya. Nabona jalamar mulia do Jehovah, amen haleluya. Kapag kema borni de batata, amen haleluya. Natigo jalana sungguh bersalelenga, amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale de bata, asini roham di persitongan ni joromi, sumantu guarmu do baritam ale de bata, rodi ujung ni tanoon. Gok hati goran do siamumi, tibuldo Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata di atas dolok habadionnai. Haleluya. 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 Martang yang mahita.
Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan, amanami saliling nililing na. Asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na sailaon rasirasan waeng. Jala asini rohamdo na mga leon barita na uli, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami jala lehot todim na badiyay. Asa huwat tu si hami sudi panugunugum, dohot pabaynamu na balgay. Payan hatam di bagasan rohan hami. Asa mardami jala sonang hami, jalalam ibaru rohan hami, marhiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui di naunomari ma ulahamuna sa silonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradian ni jahuba de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo nina sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay di naunomari do di top pada bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni, di bainido ubahin na di pasu-pasu di bata jahuba, ari para dia nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dia biari rohata di bata, jala ikon holong rohata di bana. Asa unang tois rohata diajar nasiana hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata. Tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Amen.
dosa tanah gudangi tua dopan ni debata martangi yang mangita. Ale tuan debata pergugona suatu dosan jala amanami. Hujau kami do warmu na badiai. Ala na targugot kami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomidah kami o Tuhan. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani kami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodion kami. Asiro ham di kami, saya patotong ma di kami, roha moletion tuho, oto di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit binay ni dosa nami, roma ho, mangingani kami, asa marlas ni roha ay mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni asini roha, sayunang tulak kami, saya tangihum mahami, hoa leri bata ama, anak doho to di purbadia, amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Aida ngadong ibari ay suluhuk do perdosa jala hurangan maradop pun hasangapun ni debata. Alai akan agabe pitor binain ni basa-basai marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobuson marhite-hite Kristus Yesusi na pinajong-jong ni debata bain habang saparasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debatana gabe turpuk epistel di parmingguata sadarion imanatar surat di 2 Timotius sada mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 14 tajahama marsikat sori. Tabini aposteli au surat tinongos ni Paulus apostel ni Kristus Yesus marhite sian tahini debata
marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Jesus. Madapoton si Timaeus anak koku nah hinalongan asini roha taluk ni roha dame sian debata ama dot sian Kristus Yesus Tuhatai. Mau liate rohaku di debata na huloi di bagasan roha na ias sian akada opung dope ai somar pasohotan hupai ngotingot do akka tangyaku borngin nang arian. Ai masiho doau maridaho marningot ilu-ilumi anggiat gok halalas ni rohaku. Ai huyingot do hapor siaomu na somar lauke na maringanan hian di bagasan opungmu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Oinike alai dohot do di bagasan ho di hapor siai rohaku. Alani hupaingot ho asa di paralata ho si leonon di debata na tuhoi dina huapeon tangaki tuho. Ai dilehot dia batado tu hita toddi hagogon, toddi haolongon, toddi pangarajayo diri, dada toddi hatahuton. Ope unang maila maka tindako tuhatai jala unang hailau na tarhurung humokop ibana dohot dohot hotai makokop barita nauli sian hagogon di debata. Ai di palua jala di jodoh hita marhite-hite pajauan nabadia dada marguru tu laota tung sian tahina dohot sian asini rohana na bina basa-basa honna tu hita di bagasan Kristus Yesus na sian mulani mulana. Alai doain di papatardo dina tarida si palua yuta Kristus Yesusi ibana do pasoton hamatean di palop hanguluan dohot hatotongon marhite-hite barita nauli. Tusi doau di babakit gabe perjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani do umbai na marsitonon au alai damaila audisi ai hutanda do ibana na hapo seai jala pos dor haku margogo ibana mangaramoti na pinalohenai tuau ro di ari sogoti. Ihuton ma akapoda natikosi tiruamu songon naong binegem sianau di bagasan hapor siaon dohot holong neroha di Kristus Yesusi. Na pinalohenai dengan rite-hite tondi perbadia na marangan di bagasan kita. Olat nido yang gosahatna martua do natumangion hatani debata jala na upeopsa. Amin.
tidak ko maha porsiautai songonai na tidak ko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai. Imana tinubun si Maria na gabe-gabean si Antoni Purbadia adorong soabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu bano turu dung di tanah. Na mula mangolu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo la hundul tu siamun di bata Jehovah. Na manaik parguguna suatu dosani. Di sima ibana pamulak sot kanoon manghumi halan na mangolu do na mata. Au porsea di tondi Purbadia jala adong sada huria na badia. Huria topan hala Kristen akan na badia. Dohot dia sesani dosa. Dohot dihatai na mandot. Mula mangulu dangi hala nang mati. Dohot dia nguluan na sudah. Amin. Tapi gema titing masa di uriata manipur.
Tapi gimana titing masa di Huriata mani Pak Nasa mingguan. Tikting Huria HKBP Depo 2 Resort Depok 2. Rumawi Perjulu. Berita khusus. 1. Goarni Minggu. Sadarion Minggu 2 Oktober 2022 ima Minggu pasapuluhon sapulonopon dung Trinitatis jala topik ni jamita dang marpasohotan asini rohani Tuhani. 2. Pilihan khusus. Di hari Minggu sadarion 2 Oktober 2022 papungu pilihan tujolo dohita tu pengadaan kendaraan roda 2 ni Huria lao sepakion ni pendeta uluan tu kegiatan pelayanan di Huriata. Tapatu pamaisian ukap dohot las ni rohata jala sa di pasu-pasu di Batama aka ulaon na dengan naung tapatupa. 3. Pertangyangan keluarga ni Parhalado. Di hari Kamis 11 April 2022 pukul 10 siang WIB di Patupa Huriata do pertangyangan ni keluarga Parhalado HKP Depo 2 maringanan di Garejaon pinangido tusude keluarga ni Parhalado na adong di Huriata asa parsidohot di partangyangani. 4. Ruhut parmahanion dohot pamicangon. Mamuka di Minggu sadarion dang rajuman be ruas ni Huriata ima si Martina Megawati Boru Pasaribu siala parbogason tu ugamo silom. 5. Paria koinonia. A. Pesta parheheon seksi ama. Di permingguan manogoton di Patupa Huriata do pesta parheheon ni seksi ama ni Huriata. Dung habis tikting madok hata do sian nasida dot martangiang pangodianon. Jala dung sidong parminggota di Patupa nasida do pembagian hadiah tu pemenang lomba tiki praparheon ni ama. B. Sumbangan alat musik gondang. Di Jalo Huriata do melalui seksi ama sumbangan sian NN berupa alat musik gondang lau mendukung kegiatan pelayanan di gerejata. Jala pengelolaan ni alat musiki di pasahat tu pengurus ni seksi ama. Melalui tiktingon pinasahat ma mauliate tu nasida jala tuhat tama nama masuk-masuk keluarga nasida. C. Diskusi dohot ramah tamah seksi ama. Di hari Jumat tanggal 2 Oktober 2022 pukul 10 siang 00 WIB maringanan di gedung serbaguna atas seksi ama ni Huriata naing patubahon diskusi dohot ramah tamah. Peningkatan peran serta ama dalam mendukung kegiatan gereja. Marhite tiktingon pengurus ni seksi ama manggokon sudi ama na di Huriat tahun asa parsidohot dia carai. 6. Penyediaan termogan dohot sanitizer. Mulai minggu sadarion Huriata dangbe paradehon termogan dohot sanitizer. Alai dipangido tu sude ruas asa paradehon sanitizer nabe jala tetap majamotkon prokes. Itu PHD strip PA dohot pertangyangan sektor. Jadwal PHD strip PA dohot pertangyangan sektor di hari Selasa 4 Oktober dohot hari Rabu 5 Oktober 2022 boy mata jaha di tikting naung sahat tuhita. Walu ralat inganan pertangyangan sektor Sada Muria.
Inganan pertangyangan di sektor Sada Muria tertulis di bagas ni keluarga Inang Nyonya Siahan Borunenggolan di warta tersurat inganan di gedung Serbaguna Baru seharusnya di Jalan M. Yusuf. Romawi 2, Dikting Ruas Nataba. Mulai sedarion Minggu 2 Oktober 2022, nunga di jalo gabe ruas ni HKBP, Resort Depok 2, keluarga Amang Sureski Hutagaol dohot Inang Dina Regina Boru Pardede dohot 2 halak yanakon nasida. Nasida Pidasian HKB Resort Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta. Saunari nasida tinggal di Taman Anjeler 3 Blok H4 nomor 7 Kalimulia Depok, masuk tu sektor 7 Karmel. Saya di pasu-pasu di Batama, Parsaurata, Jalan Nasida Gabe Ruas, nama Kanguluhon Hatani di Bata. Rumawi Tolu, Warta Keuangan. Pemasukan dohot pengeluaran di bagasan mingguan. Pemasukan huriah 70 juta 133.780 rupiah. Untuk pengeluaran 80.822.612 rupiah. Tu pembangunan kosong, pengeluaran kosong. Tu diakoni sosial 3.420.000. Untuk pengeluaran diakoni sosial 1.100.000 rupiah. Tu pusat HKBP pemasukan 10.115.000 rupiah. Pengalihan dari pusat ke Huria 50 juta rupiah. Jumlah pemasukan 77 juta 528.789 rupiah. Jumlah pengeluaran Siankas pusat 120 juta 162.612 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhata maka piliani nang ulau di huriaon baik sangap di warna jalalas ni roha di hita ruasna. Akatikting naso ni jahon boy mata jaha di warta naung sahat tu hita. Songoni masaha ni tikting di huriata di bagasan nasa mingguon. Press release. Pernyataan Eporus HKBP mengenai bencana gempa bumi yang mengguncang Tapanuli Utara dan sekitarnya. Kami Eporus dan segenap pimpinan beserta seluruh pelayan HKBP dengan ini menyatakan turut berduka dan prihatin atas keadaan yang menimpa Kabupaten Tapanuli Utara dan sekitarnya. 1. Gempa bumi telah terjadi dengan kekuatan 6,0 SR atau skala Richter yang berpusat di Parmonangan, Tapanuli Utara pada dini hari 1 Oktober 2022 pukul 2.28 WIB disertai dengan gempa-gempa susulan hingga pagi harinya. 2. Gempa tersebut tidak saja menimbulkan kerusakan banyak bangunan dan harta benda, namun juga menimbulkan korban luka di Kota Tarutung, Siborong-Borong, Aik Raja, Huta Tinggi, Parmonangan, dan lain-lain. 3. Banyak bangunan rumah warga, jemaat, dan masyarakat yang mengalami kerusakan sedang sampai kerusakan tinggi. 4. Sejumlah gereja HKBP seperti HKBP Parmonangan, Siranggigit, HKBP Huta Tinggi, HKBP Pascur Napitu, HKBP Tarutung Kota mengalami kerusakan cukup parah. Demikian pula sejumlah bangunan HKBP seperti Gedung Raja Potas, Rumah Dinas Eporus di Pia Raja Tarutung, juga museum dan arsip HKBP di Seminarium Sipoholon. Sampai saat ini HKBP masih terus menginventarisasi kerusakan yang ditimbulkan. 5.
Kuatnya gempa yang terjadi hari ini membuat masyarakat Tapanuli Utara dan sekitarnya mengalami syok dan trauma, sehingga masih banyak warga jemaat dan masyarakat yang ragu dan takut untuk masuk dan mendiami kembali rumah mereka masing-masing. 6. Kami menyerukan kepada seluruh warga jemaat HKBP dan seluruh masyarakat agar tetap beriman dan berdoa kepada Allah yang berbelas kasih, juga bertolong-tolongan dengan sesama dalam kasih dan kesetiakawanan, dengan tetap waspada serta siaga terhadap gempa susulan yang mungkin terjadi. 7. Untuk meringankan beban para korban, yaitu warga jemaat dan masyarakat serta gereja yang terdampak gempa, kami mengundang uluran tangan dari seluruh saudara-saudari. Bantuan dapat disalurkan lewat rekening kantor pusat HKBP BNI nomor rekening 0061254193 atas nama HKBP Pusat Kemudian Pendeta Deborah Parada Sinaga MTH HP WA 081361398310 Kadep Diakonia. Pendeta Manaris Matupang MTH HP WA 081310996635 Bendahara Umum. 8. Marilah kita mengingat pesan Tuhan, bertolong-tolonganlah, menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Kiranya kasih dan kuasa Tuhan Tritunggal yang menyertai dan menyelamatkan masyarakat Tapanuli Utara dan Hubang Hasundutan dan sekitarnya, atas nama pimpinan dan pelayan Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Mardo Mutusi Amang Inang, saudara-saudari Patupauni Huriat Tado Papungu Pelean tanggal 10 Oktober Nanaeng Ro. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang dihita. Oke. Salam amanginang horas. Nah pinarsangapan amang padita nami. Nah pinarsangapan amanginang parhalado HKBP Depok 2. Nah pinarsangapan amang inang ruas HKBP Depok 2. Songoni nang tamu na apala tikion marminggu di parmingguan sadarion nani haholongi hami yang nakon nami anggi nami na posobuling remaja parjulo tamado hita mandok mauleate tutuhata ala asi dohot holong sian tuhani bui hita di papungu di bagas joro nabadiaon lau palason dohon mamuji-muji guarni debata apala pas sadarion di pesta puncak paraheon ama tahun 2022 tongdo hita mandok mulate alana nunga hampir 2 tahun alani COVID
dang boi tarlaksana. Amanginang nang angginamin naposo bulung. Tema di parheheon ama sadarion tahunon imana tersurat di Filipi 2 ayat 2b. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Dengan mengambil subtema melalui pesta parheheon ini, seluruh ama HKBP Depok 2 terpanggil untuk menjadi pemimpin pelayan kesehatian di dalam kehidupan keluarga dan kehidupan di gereja. Adapun rangkaian-rangkaian kegiatan yang sudah kita laksanakan di dalam kegiatan parheheon ini, pada tanggal 17 Agustus kita sudah melakukan kerja bakti. Kemudian tanggal 27 Agustus kita mengadakan lomba catur. 17 dan 18 September kita melaksanakan pertandingan tenis meja. Amanginang nang songoni angginami naposo bulung remaja. Ada 2 sasaran panitia parheheon kali ini, yaitu Punguan ama mau memberikan kontribusi positif terhadap gereja. Tindak nyatanya yaitu tadi kita sudah sebutkan pada tanggal 17 Agustus kerja bakti mencat aula yang di sebelah kiri gereja kita dan sudah kita dekorasi dengan motif etnik kita. Jadi kelihatan sekarang sudah lebih baik. Yang kedua, menarik simpati para ama yang ada di Huria ini untuk bergabung di dalam Punguan Ama dengan menyelenggarakan kegiatan-kegiatan yang berupa hobi dan olahraga, yaitu kita sudah melakukan olahraga catur, pingpong atau tenis meja. Dan puji Tuhan ada beberapa yang sudah ikut terpanggil, target panitia sudah belum sepenuhnya tercapai tapi ada, karena itu kami masih tetap mengharapkan bagi kita di Punguan di Huria ini agar Punguan ama bisa lebih berkembang lagi. Kita mengharapkan ama yang ada di Huria ini untuk ikut bergabung di dalam kegiatan-kegiatan kategorial ama. Kami panitia menyadari di dalam pelaksanaan kegiatan parheheon ini banyak sekali kekurangan. Untuk itu kami mohon maaf dan siap menerima segala kritikan yang membangun agar pelaksanaan parheheon berikutnya bisa lebih baik lagi. Dan kami juga memohon maaf kepada mungkin di internal kepanitiaan apabila saya di dalam melaksanakan kepemimpinan ini telah membuat sakit hati atau kurang berkenan kepada teman-teman panitia. Tujuannya adalah tidak untuk menyakitin, tapi memang bagaimana membuat supaya parheheon ini bisa berjalan dengan baik. Terakhir, kami mau mengucapkan terima kasih untuk semua partisan yang sudah turut berpartisipasi di dalam pesta kita hari ini. Pertama kami mandok mulia tema Tuhuria melalui Amang Pandita Nami, Songoni nang sude parhalado,
tu amang Dewan Koinonia nami amang sintua behana baban molate amang songoninang di amang paniroi nami amang situaha situmorang molate tong di pasat rohanami tu akadonatur na soboi pasat igorahon hami sada persatu satu persatu molate tong di pasat rohanami tu BPH melalui ketuanya yang begitu semangat untuk membuat acara pareheon ini bisa berjalan dengan baik. Molate nang tu guru kornami tung macai bagak nakin kornami sude alani guru nami doi. Molate ma di guru kornami abang ha pancaitan. Molate matong di pasar rohanami tu parmusik nami tu soundman multimedia, terima kasih. Dan semua yang sudah berpartisipasi. Terakhir, songona naung ditik-tik kau nakin adong do acara ramatama ama sekaligus disido anon pembubaran panitia marhite on asa ugokon hami ma amang tarlumobi aka ama na poso aka sabui ma mandohoti acarai di tanggal 8 asarapa kita mamikirhon songo dia asa denggan punguan amaon. Maulaya tema di Tuhan, maulaya tema tihita sudena, butima horas. Tapagduk marohata di dopan ni debata maratang yang mahita. Hupuji hupasangap hami ma guar munabadai ali Tuhan debata di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mandok mulia tido hami tu holi Tuhan. Siala denggan ni basam asini roham nahuilalah hami di bagasan saminggon lumo bima diarion boleh manogot kodungo hami mulai ati amati holi Tuhan ditugu-tugu hudo hami saluhut na buisahat diinganan na pinarbadiam mon agi amali Tuhan dukocah kami son marlas niro kami saluhut na hutinggal hok kami ma akaparukilon nami di luar ni gerejon jala dupasat kami ma mau lihat nami tuho lumobi mali Tuhan nunga hupuji upasam hami guar muda badi tutu wali Tuhan lasi tutu rohan hami lumobi ma molo satokin nari Tuhan naik kutangi hok kami hatam na badi marhiti hite na posom pos do rohan hami hatam na naing hutangi hok kami maringan dan di bagasan roha hati-hati nami jalabui hubuak kami mulak las mangulu hami di hatam jalah hatami mangulu di bagasak kami pasu-pasu na posom na pasahat ton hatami asa marhite-hite na posomon tutu pajupa kami dohto marhite-hite hatam na naik kutangi hok kami mulai ati madi holi Tuhan mulu di bagasan sadaryon tutu saud do na hurencana hok kami punguan ama imamar pesta parhiheon nama kami di bagasan sadaryon mulia teli Tuhan alani asi do holong ni roham do saluhut nai boy mardalan denggan nang peli Tuhan hubuto hami do godang do hahurangan na hubaik kami alai positu tu rohanami marhite-hite asi do holong ni rohami marpamuati maroham ale Tuhan dinahurang nahula hami di bagasan salilingon lumobi di antara hami le Tuhan punguan ama baik di BPH, di punguan ama, na aktif, na pasif, lumobi mali Tuhan naso, mangaliat tikina dope, di punguan ama. Tuhan debata, pos rohanami, marhite-hite todim todi perbadiai, ditaringoti, disungguli hodo li Tuhan,
asa parsido hotami di punguan ama, asa marhite-hite tarida mah huriam HKBP Depok Duon, hurian na balga, hurian na pasangak pon hatam na badie, marhite-hite haradeon roha, pikiran, nang songonia li Tuhan, haroro nami, disudi ulaon acara na pinatupa ni punguan ama, nang kor ama, nang songoni PHD ama. Mulia tiama dihwali Tuhan, saya tutuhi maroha nami saluhutna, asa sisada roha sisada pikira kami, jala sisada ulaon di tongah-tongah huriamon. Tuhan dibata, kudangdo, akka hami ama, di tongah-tongah ni huriamon, alai takasdo diberi ko saluhutna, nang pe torop sopiga hami, na setiap hari Jumat, manang pedikor, manang di PHD, naboy aktif hadir, tutuali Tuhan, alani ulon na dinggan do sa luhut na tuak kadongan namin na sobuiro, di parkarejo may, manang peli Tuhan, di ulaw-ulaw na dinggan na niulana, pasu-pasu masa luhut na lituhan, ama, manang di dia pe mangulang maringanan, asa marhiti-hiti pasu-pasumi, gabi dibuto akka ama ale Tuhan, mandok moleate, jala parsidohot di ulaon ama. Ali Tuhan debata, nunga hutang ihok kami akka tikting namasa nanang si pamasaw di huriam ali Tuhan. Moleate mariho, pos situturo hanami, marhite-hite pangurupyom mo do, buhi sa luhut na diula di huriamon mardalan denggan, aleli Tuhan, kudang dope naneng siulahon ni huriam HKBPDP 2, homatotong na mga jari, nang amang uluan nami, parhalado ni huriam, nang sudi kategori lari Tuhan. Asaboy mangula di bagasan las ni roha, dilian ali Tuhan tiki nguluna, lao pasangap poko marhite-hute ulaon, naong di pasato li Tuhan, tuganuk ruasmo. Mauliati madiholi Tuhan, molo pa di bagasan tikyon. Nung nakitang ihok kami, adong do na masa di tengah-tengah negara namin li Tuhan, lumobi di huta bona pasugit nami Tapanuli Utara, marhite-hite gempa. Tuhan, ope tuhodo hupasatami saluhut na, akka namasay, marbinoto doho li Tuhan, lumobi akka korban jiwa, ang songoni akka korban namarsahit, korban harta, rumah, kantor, segala macam ali Tuhan. Muluhodo madongani saluhutna, lumobi akka sudi penduduk na terimbas gempay. Homali Tuhan mga liagogo na baru tuganup na sida, lumobi na dibagas sa parsahiton. Lumobi ali Tuhan di na korban jiwa, homa mga puli ali Tuhan. Asa marhite-hite pangapulyo na siyako, gabi tutumar gugu keluarga na tininggalhon. Nang songonia ka na marsahipe, marhapuro sa tuho sabing ma, sudi, asa marhite-hite tutuma, gabi tarbarita guarmo na badiyay, marhite-hite sudi na masay, tong dipasahat hamulyaton no tuho, aladhot marhite-hite pandungan yung mudoli Tuhan, buy sudi malum, margugo, jalabuy semangat musali Tuhan tuara na mangihud, dukon salpo gempa. Tuhan dibata, marningok kami di ruasmu na marsahid. Imanyonya Simonong Kalit, puro si Tumorang, nyonya Manik, puro sa Musir, nang nyonya Arito ng buru Pasaribu, ang songonia li Tuhan amang sitwa butar-butar, ang songoni buru ni Huriam koni si Tumorang na lagi dirawat di rumah sakit ali Tuhan. Hodo pandaw ni Bolon, hodo li Tuhan dokter di atas segala dokter, dibuto hodo ahana marsahit, dibuto hodo ahana galedi pamatang ama inang nang buru ni Huriam ali Tuhan. Asa marhite-hite homa pamalupon, pasu-pasu akka dokter perawat do sudi ali Tuhan, alat-alat medis na pinakena, talumobi musya ali Tuhan nakasipangan sinumon marhite-hite ubat pe ali Tuhan, pasu-pasu asa mangkorhon ni ali Tuhan sudi saluhutna, ruas ni Huriam, taruli
ama malum sian para sahiton. Nang pesongon li Tuhan dinamula sian perawatan rumah sakit. Tong mapasu-pasu. Asa marhiti-hiti duko di paluho sian rumah sakit. Kebelam dibuto mamuse. Mandok mulia tituho. Hodo tutu namangalian tiki na dinggan. Kabibui ruar sian rumah sakit. Tuhan di bata ruasmu namarhap ni roha di bagasan minggu nang salpu. Imali Tuhan keluarga teje lumbang tobing. Inang erhabu rumah nalu. Ang songoni keluarga PM Sirait. MM buru tahayan. Tong mali Tuhan hu pengiluhami tuho. Homa mangapuli roha nasida keluargon. Asa tutu di namar sirang pelhut na tua-tua. Nam makaholongi na sida nang nanihaholongi na sida tong lian nili Tuhan gugun e baru tala paingot saluhut hami tahe na masa do songoni di hami ganup mulai ati madi holi Tuhan di bata maring kami tong dihalalas ni rohan hami molope adong di bagasan ruas ni huriam mulai sian tanggal 26 tang 2 won namarulang tahun ditabay ho umur aril Tuhan. Alani asido denggan ni basam do tahe. Kabi bui tabba umur di sudi akaruas mo nang dakdanak nang naposo. Nang songoniya li Tuhan ulang tahun ni perkawin pe. Mulai tanggal 26 tanggal 2 Oktober on. Sudi ya li Tuhan marihiti-hiti pandongan mo do. Bui mandok mo liate sudi keluarga, sudi akaruas mo. Yana panaba numur nang songoni di pardongan sarepion nape hodo tong manugu-nugu gabi bui satu tiki sadarion mardame sonang sudi akaruas nang songoni keluarga ni huriam atong mulia ti madiholi Tuhan positutur rohanami marhiti-hiti hamalation ni rohanami molope sa tokinay na kupapunguhami pilihan nami lapasahaton na li Tuhan bahwa tutuho do na madongani ulo nami di bagasan sa minggu bolonon. Tuktuk ya karuhan nami. Asa hubu to kami mangalian na duminggan na li Tuhan. Nang piduminggan do na pinasak mo to kami. Ajeri kami li Tuhan. Asa tong kubo to kami. Mangalian na duminggan turus siya pari. Marhite-hite mauliate tuho. Atong mauliate madiholi Tuhan. Sudi akan namang ula di bagasan parminggon sadarun. Pasu-pasu sa luhut na. Rumupili Tuhan akka ama namangula di bagas sadaron positu roha nami donganamu lianamu gugun ni baru calamar pos ni roha holan mar pangasahon todim todi parbade atau mulia tema di holi Tuhan akka nasotar doko kami li Tuhan siapa mangan nami akka tangi yang panggil nami toho sulit kita roha nami li Tuhan hodo nobuto saluhutna ala hubuto kami takas nami doho di bagasan rohanami ganup jala di boto hodo ahana masa ahana mar gabi paru kilo di ganup hami gabi tutu ali Tuhan dilihat kodalan di pasatona dingkan di tiki alumet na di goremi atong mulai ati maduholi Tuhan hupuji hupasam hami magwarmo na badi jala posi tutu rohanami mulak kami sian bagason tarulilas ni roha hami mardami sonak kami dinamangulahon sudi ngulu nami sudi ulon nami diari ne baru na pinasahapmu diganup ngulu nami ruas ni huriam HKBP Depok Don atong kupuji upasap kami guar munda badi mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
semarakir. Geser tuh kanan.
Uhut tita papungupelian, tapuji tuhata, sian buku ede nomor 754, mamuka sian ayat sada do tuduna. Kasih roha doa
debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita kamang kainang. Di lasni rohata sedarion rap dohotaka amani huriatta. Pesta parheon ni ama nang pe sederhana di patupa maritiak kegiatan do ulau sedarion bui mairai pemicu tuna belga musik ati tajalo mahatan itu hatta na ditopon gabe jamita di alis sedarion imasian adung ni panurirang Jeremia bidutulu ayat 10 1 ayat 26. Sonom ma tersurat. Saingot ma dangolhon dohot pangaleleon natuau rodiraru dohot rasun. Sai paingot-ingot matutu asatung sabam rohakku di bagasan. Ima atong para hati-hati honokku. Alani ido ubahen marpakiri monahu. Asiasi ni Jehovah sabingdo ubahen soharo sun siap hami. Aidang marpacohotan asini rohanai. Mulak rata doi tahe ganub sogot. Godang ma tutu habonaronmu. Jehovah do para jabarakku ninna todikku. Dibaheni marhaposan tuibana maahu. Pardingkan basa do Jehovah mida akana marhaposan tuibana. Mida toddi nina mangalului ibana. Martua mamanangise nahohom makalunguton hatuau ni Jehovah ima sahana. Tidak berkesudahan kasih setia Tuhan dan marpacohotan asini rohani debata. Borhat do sahalak ama majupangi sahalak tukang mas nong matua ala naing menempa cicin ibana dung makatai ibana doh na tua-tuai tukang masi di do ibana ma alerong sada pangiduak kuna tua-tua ninna gorga majolo manang ukir majolo 1-2 kata manang sada kalimat diciciki ima sada padohan na mangihutok ko gabe sada kesimpulan sian sude pengalamu nasalaon asa bui itong gabe persiajara diau tujuluan nyarion ninna. Nian mulana dok dorohani tukang masilau mangului. Alai ujungna diului do alai dengan catatan. Jolo hupabua menon daktar dokwanau sa dia liling sidung cicimon. Duk hupabua piano baru roho mangalapin. Memang anggo mabay cicini dang apalaliling ibana. Na mabay liling ima ahado bainokku, ukirokku ima tu cicin niya maton narohana. Jadi marbulan-bulan ibana marpikir merenung ahado bainokku nuaing. Dung sidung rupani ipaboy mana matua matay asa dialap cicini. Jala di ida matay do cicini. Mekel suping do ibana. Senyum.
majaha ima natar surat di cicinei ima sadapat dohan this too will pass. Molo hira terjemah bebasna ini pun akan berlalu. Manang molo hata batakna ope salpudo. Mulana ada ngapala di leho di mana perhatianna tu kata-katai. Alai lasdorohana ima mamakke cicini terus dolohot ima di jarina. Di sadatiki adong mas sada parukilon bulun na duk-duk dia dopi amatay di perkarezuan na. Ketika dia berpikir merenung di teras ni Jebunai sahira nalopit tangan di mana buti tanpa sengaja dibereng ibana ma cicinai doh gabe terjahai bana ma ima natar surat di si ope salpudo. This too will pass. Ujungna songon na moru may lalay mana dok-dok ni pergumulan nai ope apeng salpudo narwana. Di laun-laun nyari dialami mana mas sada las ni roha bulun na mabahin ni mana macay marlas ni roha. Alay tanpa sengaja tong diberi gimana cicinai buti tong magabe serep rohana ini pun akan berlalu ope salpudo. Lantas gabe so serep marohana penuh rasa syukur maibana makalacon ayo pehabeng salpudo. Ternyata pesan nanaing pasahaton ni amata tukang mas nakin nagabe sada kesimpulan sian sudi pardadanan ningoluna ima ketika engkau dalam masalah, ketika engkau dalam kesedihan ataupun ketika engkau dalam keadaan gembira penuh sukacita, ingatlah itu pun akan berlalu. Tidak ada satupun yang langgeng, yang abadi kecuali tema kita hari ini, kasih setia Tuhan. Holanido nahot. Holanido naso termakan usia. Holanido naso tergerus zaman. Pergumulan, kesedihan juga akan berlalu. Alania kamang kainang molorosi tahunonmu, adong pergumulanmu unak pola. Mitur rezumi selesai ma ima permaukna gabe sodong bedi hopa kirimon dokma ope salpudo. Alai songoniro tong nang uju las roham bergembira bersuka cita ala berbagai hal. Apakah itu menyangkut pekerjaanmu? Apakah itu menyangkut sihumisikmu? Lasni roham, tong madok. Ini pun akan berlalu. Maka dalam setiap kesenanganmu pun, engkau akan menjadi rendah hati. Karena itu pun akan berlalu. Sama seperti kesedihan, pergumulanmu. Parukilommu. Amang inang hurian itu hatta songonima. Demikianlah di tengah kehancuran Yerusalem, Nabi Yeremia menyampaikan firman Tuhan ini kepada umatnya yang sedang terpuruk, yang sedang mengalami kehancuran. Dan di tengah-tengah kehancuran itulah Yeremia mengajak umat untuk tidak selalu fokus pada penderitaan, untuk tidak selalu fokus pada persoalan yang sedang mereka hadapi.
Ia mengajak umat itu untuk ganti fokusnya dari meratapi penderitaan, meratapi kesedihan, kepedihan, ke pengharapan yang dibangun di atas kasih Tuhan yang tidak berkesudahan. Mengingat kesedihan, kepedihan boleh-boleh saja, tetapi kepedihan tidak boleh dibiarkan menghambat pengharapan kita. Puasa karena kasih setia Tuhan yang tidak berkesudahan. Pasang surut kehidupan pasti kita alami. Sukacita, bahagia, kadang air mata. Tetapi oleh kasih Tuhan yang tak berkesudahan itu, dari air mata bisa menjadi mata air kehidupan. Sian pusa-pusa, derita, boido berubah gabe pasu-pasu. Berkat. Rahmat Tuhan itu tiada habisnya. Rahmat Tuhan itu selalu tersedia. Allah yang adalah kasih itu selalu memproduksi rahmatnya. Songon mata mual nasolo marsik doa sini rohani itu hatai. Rahmatnya selalu baru, demikian dalam nas kita. Saya barudo ganub sogut. Rahmatnya itu bukan rahmat yang basi. Bukan rahmat yang expired. Yang kedaluarsa. Bukan yang sisa. Bukan yang remah-remah. Tetapi rahmat yang baru. Yang fresh from the open. Yang hangat. Yang rahmatnya kemarin bukan lagi untuk hari ini. Bukan seperti makanan yang selalu kita panaskan. Melainkan rahmatnya adalah rahmat yang baru. Untuk setiap hari yang baru. Hurian itu hatta tutudak say boita ta prediksi ima ngulut tahun. Alai memang molo saya tarenukon jala aupe dung saya hurenukon turpukon. Memang tutuhiya do nanidok ni si Jeremion. Ujung mangadopi nadok dok bangsona diajak ibana do asa ganti fokus. Asa unang melulu meratapi keadaan. Tidak melulu meratapi penderitaan, kepedihan, luka yang ada. Melainkan agar fokus pada kasih Tuhan yang selalu bisa kita nikmati. Bisa kita rasakan asal kita mau. Holani memang torop do besian halak Kristen, dia hidup untuk mati. Gudang do siak halak Kristen hidup untuk mati. HP ikon hidup untuk hidup dong. Terus dia mau hidup untuk mati. Ngajagora umur ta mulai tema dia kamanami nang madong welu pulusia welu puluh tubijang luar biasa. Anggiba Tuhan hola 70 benian ningon. Nang binoto sugut duksa 70 tabe masa 10 na Tuhan ningon kan. Gudang dozolma memelihara akar pahit dalam hidupnya. Itu hidup untuk mati. Molo dihita na itu BN,
Bodoh tabayakon muluhalong padohar robani mardumu itan orara. Itu si mardumu itan orara. Itu si dua teh. Sayang maho mangulu mulikum mardumu itan orara. Lu janai ho mangulu mulikum mardumu itan orara. Lu janai kita mencari kalau memang hidup kita untuk mati. Lu jangan hita papungu-punguhon di bagasan ngoluon. Mulai konsetorus akar pahit. Hidup ini singkat, sayang sekali. Jika hidup ini didedikasikan untuk yang namanya akar pahit. Karena itulah Yeremia mengajak bangsa itu ganti fokus. Jangan hidup untuk mati. Hiduplah untuk hidup yang menghidupkan. Saleleng saya holan tu si tahun ini fokusta, saya martabba-tabba do na dok di si tahun ini. Ia soi gabe golap do idaun ngului. Isarana songod dana dia kamanga kainang. Anak kotai, holandang luka na saotik ipak nai, saya panak noti do pak nai. Sakit, sakit. HP, apa lautik do? Ada yang saya panak noti lukai, sakit, sakit mak, sakit, nah kan? Alai holar rodong anak saparmiaman. Deh, main, wah lemari ke di mana? Selama dia ganti fokus, dia tidak merasakan sakitnya. Penemu lah sia ni, ibareng musik luka ni, sakit mak. Dari penderitaan kepada kasih setia Tuhan yang tidak berkesudahan. Memang adong do dua tipe ni zolmaon marado paparu kilon na. Adong buku ni opui Dr. Darwin betul bing zulul na gabe tazom dung matolpang. Jadi gaber ni buku nai ima parang na matolpang. Parang na matolpang kat tazom di. Dako to nga bahasa Indonesia ni nanti. Matilpang doa. Kata zombi. Tazom deh. Gabe tazom dung matolpang. Jadi nina opui di buku naya adong do dua tipe ni zolma marado paparu kilon na. Di mana magobaran ni ina. Nama ngop pageleng na. Adong do zolmaon tipe gendong depan. Dia pazulohon si taonon na. Saya di Zulu ibain paru kilon non. Saya di Zulu. Paju pang dohodongan saya holani. Saya di Zulu. Dia pazulohon. Adong do nalas rohana songoni. Ibaratnya kah don, songonak kaina. Kita bilang dah, unang tersinggung kamu, unang orang tersinggung. Nanti, kaina, molo ka ala au omakku na mebelu, unang tersinggung nunak kainang na mebelu dah. Molo kaina na mebelu kan, sehomol ulu di homol putunya mati. Liling don, liling. Ang lumar puluh-puluh tahun ni. Memang itu kehebatan ka inataw luar biasa do holong na to kamatong. Ay mo lo kamat ta mabelu hatok di paturupo to ni natay. Toribado tu lamari. Habe yang go akay na ton sa dipejang do isi. Tiak manogo sa parok no tin nabuti. Biasa. Alayong do kelemahan muna.
Maol hamu mangopapudihon pardangolamu. Saya pajulu. Along do ruasta. Esa sedia do na tutua. Esa tutua busu hau jipang do to. To mamak padita nami. Esa siol do aku la tu salin na. Bayi dua teni. Alay adong dua manginang. Kaning tipe gendong depan. Lapatan na. Sa di jolo na do di bahay na kaparsoryon na. Sa di jolo na do di bahay na kaparukilon na. Sa di jolo na do di bahay na kesedihan na. Akhirna mago magairah hidup na. Mago mapakirimon na. Ay nung nga diabeti parukilon na ipakirimon na tu jolo. Ngadong tembok di bahay ni bana. Madaw masya persauran. Madaw masyan ngulutangiang. Marminggu pedang. Diri bana do lam selesai persoalan na. Lam roro si polisi mantap inna tong kan. Mantap toro na binamonin. Dungi adong mati penapaduahon anggo duming gedon tipe gendong belakang. Tak pola liling ibana di si mitur ba matubudi ba na. Tur tubudi ma. Mardalam mau. Mengingat boleh-boleh saja. Kenangan masa lalu, yes. Tapi saya harus jalan. Nak pola sebe ya beti nalawi perdagangan mutu julu. Kadang kita memikirkan sarupa di dohot ahon. Molo maralo kita dongan. Kita susah mun. Ang lusol makan nalamuan rohana molo susah halak dang itu. HP iba uli susah. Satu puluh babinuan. Nakaning ngiri di paduk nakaning. Satu puluh semodom iba. HP imala nama dokon sonang modom. HP hita saya mar husor me podo manon. Ngiri ni nakaning na tarong kali nakik pula masuk ni hatana tuang naking. Ya amang nagan. Satu pe girang modom imana. HP niyon naman dokonon, tabu-tabu ni pina. Si mata na sa susah dong ulutob. Sa tatabayak ka na paborat to kita. Ay nga susah nguluon, basa sa itabem mo be. Nahurang doborak na. Kasederhana manguluton. Dang marpasohotan na sinirohan itu hatay. Si paingot do hatan itu hataw na kamanga kainang. Asaw nagtupad dilian isip siyak kitaon molomasa ka parukilo si taon no kasusan di ngoluon. Unang gabi matsyadi. Matsohot jala sumurut mamuji Tuhani. Ay dang matsohot asinirohan itu Tuhani. Karena itu tetaplah berharap kepada Tuhan. Kasih Tuhan tidak berkesudahan. Lakukan bagianmu. Tuhan akan lakukan bagiannya. Bagian kita mempercayainya dan melakukan kehendaknya. Itu bagian kita. Selebihnya biarlah Tuhan melakukan bagiannya. Lakukan yang terbaik yang bisa kita lakukan bagi Dia. Percayalah, Tuhan itu sumber segala yang baik. Ido hatana di Romuelu 20 lalu. Firman-Nya berkata, Ia bekerja dalam segala sesuatu, termasuk dalam hal-hal dalam peristiwa-peristiwa yang menurut kita tidak baik. Tapi Allah bekerja di sana untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Amin maisyate. Sadarion marpesta parehonama hita. Jadi di tahun 10 tutoro tawuro biak kedenya kama. Borhat mahuamang tu paratuan mi tangiaki maamang paborhat toko aka amadui butul-butul lu beaka deneki perannya mai martangiang mangudihun borat maamang da lao tu paratuan topot gereja lului amungmu
tulangmu sini dong. Lewat siap puluh tu kijang dang be ngabe rubah be. Dak ya be di ngok biamong nak. Tangi yang nidai nangi na paroroto diki. Dang adong biama paroroto di. Jadi masyargado pestaong. He ado ido hoti hamu do norahete seminar ni amai okko madohti teh. Adong do. Dido opui adong nuaing o pati penyama. Aleh na opaton dang apala si pujion inna. Aleh hiradison manuaing akka ama. Gudangan ninna do dang apala sudi. Ahmai perjolo ama nama lasak. Atong. Jadi ama nama lasakon tarsongot dia mau. Memang pencapaian atau melejit tuh. Karir melejit, pendapatan melejit, bekerja melejit. Persoalannya kurang matong tuh keluarga. Dan banyak orang keluarga nasiga. Alani ama nama lasak. Jadi akama be ba hamu kita kamon denggado hita mangaluluyak kasino misikon alay una palasakku ga besong metong tikim tu geleng mutuan nami so ya sukukko ibana ihaul hobi ibana dakya maaf gabe luaran arung makau libana. Ama nama lasak. Dungi adong mamusi ama nama lisik. Ama nama lisiko terus dia menuai ngonate. Jadi dang betahi banai jebu. Mula siak kator ganti pakaian melisik keluar. Itu dia amang inang. Ai masuk hukum tu amang. Hula mula leki kator terlau do inna. Ano pe borong ini mulak melisik alay ope perlu lo koreksi tu kainon bahasa saya melisik akamata non dosa amat teja butong sedia loh neliling mau enggak kan apa yang kata ulure sejebu isong gahi atasan na roy jebu tong isong gahi natatong aliling mau inna ama na melisik jadi hatap-hatap keluar dang betahi bane jebu bang sehulan isi isoni betor hatok do tu son apa tu bang sehulan jebu bereng-berengon inna baru adong mamuse ama nama lapak anggon temperamen tinggi mau nak kamang kainang malapak. Ada ngotik inatay pak natong. Jadi adong dua amang lebih nyaman istri na do anak kon na marolang siya matay. Mereka bisa bercengkrama, main hula roba pak nih. Halo ni dalanan roy may ibado amat tahun pas ram apa? Mardalan nek tujebu. Tong. Jadi ala perjuli baju mat dapaton amatay hira adope. Lasia roy dak denahon. Royong pandita ina mekelekel. Anu bapak ina kan. HP hola dibering bapak nih. Lari. Bah hurun naruh kan. HP amat tahun aman-aman lapak betong. Salah do hitok kita. Aita kamaupe te. Akaina pe. Najuru do songuni. Loro tamu. Tungkan. San. Ala sele mermem dak denahon. Ai dak dana mermem do. Mula maama do mermem persoalan.
ini. Kaya inata na poso, amat na poso. Hubereng rupani, yan, pigay liba pertangyangan. Adong do haurang pertangyangan taon. Amang mulo pertangyangan, jogel leng mi. Ilabong muhudul. Unang leon happy kamar. Gudang duneng na to oras. Banggahiya ni mana? Edi dia siyanu. Inang ay kamar. Burju di mana inna? Burju di mana inna? Kamar. Adong acara jebunai pertangyangan dia mengarisan di kamar. Dah salah duit. Jui mana esok kita mangda. Manang nasong na agak ribu-ribu penam ala danak unak pula busi saok ko. Memang songoni do tada na sehat duit. Alay mo lo sen dulu mana lo si. Tong do marsak ko. Na baru no ayon ramdo kan. Ay mo lo sope marminggu hita, misal nang dana na lewat beti. Jadi mas akal dak pula sia haw ni. Alay mo lo kamatay do mula hula tu sob beti. Persoalan ni. Ima ama na malapak naking. Adi atong gimana tong? Itong amatay do dengan songoni gabi ama na tiga si bana. Hape gabi biari geleng na. Hamu amang mabir do geleng umer kamu. Hubereng daong memang wajah penuh kedamaian do sudi hubereng. Nanti ay ngalu jay mana misalnya sa sekolah buang. Wah, udah capek kau nang. Habis udah sekolah ganti baju, makan, tidur, musik, kan? Apa anak masa bermain, ima malapak. Alay dong mamusik ama nama lepek. Dia maun, dang terperbaga. Hola sidang ngolon na doi pebua. Asal adok situ pahar rupani. Hula keping ina. Asumino tu aka bunga na mau. Hula keping ina kan. Malepek lugar ni. Malepek. Molo adong ide ni dongan, saya mitur kegagalan di pikir bana. Imana neng benota masongonon, inna kan, ima idion. Ayan molo songonon kebe songonon, anon songonon kebe songonon ma, inna. Jadi hola nak kegagalan di pikir bana. Ido ama na malepek, anggo ama ni depoko dang malepek kubereng. Jadi ikut songono dua kamang, adong ide, oh songo dia mahita patulsoni, ton ido tong, ido ama namar sahala, nang benota songono ba, oh ido te dingga dututui, bohama benota patulson, nang gabe dohonon, nang bui bei, anong gabe songono ma, besa di hari behita manguda. Iko buhama bahenot tapatu bahuni. Alani pesta taon marsahala ma tusima na ikomulak. Tapaulak majok kamangati. Tapaulak majolotod di ama na marsahalaon. Di haholongi di bagasna. Ala di gonggomi pangisi ni bagasna. Baik pardagingon na lumobi partodion ni pangisi ni bagasna. Ama na dilului diduru. Ala dengan pikiranna, dengan perrohaunna. Ama na dihasiholi di inganan perkarezuanna. Ala niaha dengan etos kerjana. Beidu dah. Unang dorobani, ay ngarobe amat tesen, abagu yamang, nakan, aburati. Unang gabe si hutu geok tuan nemi, itu si hutu geok. Roh tu si sudi gili nabuti.
Hularo ngaro amat tabajitan tuani bebe. Idut tong dah. Wani ma. Anggo jeri monin. Alay mo idok rupane ngaro padita siturusin na kan. Unang gabi tersinggung na kamana asing. Ngaro padita siturus abago yamang. Tak moro na. Tapaula ma. Adong dupitikya kamang. Ati. Ang dupitikya. Hehema akka ama ditongan ni akka bagas nabi. Gabi akka ama na marsahala manguluhon do mga daduti hamalimon ni bagas na. Hehema tong akka ama ditongan ni Huria. Amin. Martangi ang maida. Mauliate ma ali Tuhan di pasarohan nami. Ala asin ni rohamdo. Naong mamakuling kami marihiti hatam. Dang marpatsohotan tutua siniroham ima gugunami pos nirohanami madalani ari-ari ni ngulu nami tuparagam huadupi hami di nguluon nalai gabi pos marohanami ala Tuhan nami naso marpatsohotan dia sinirohanai mauliate Tuhan lasrohanami sederion nang secara sederhana pesta kami pesta parheo nama. Naing mulak kami akka ama tutod di pajugon nadong di hami gabi malim di tonga-tonga ni Huria malim di tonga-tonga ni akka keluarga na Mehmet. Ali Tuhan lehon magugu do sahala di hami sudi akka ama. Asa margugo hami marpanidangi songon nanigil musiak kami. Paso-paso mahuriam rodi sudiak ka keluarga. Asa saurdot ng akka amaina. Laho paradihon akka generasi na poso. Gabe generasi ruas na tangguh mga lupi akka partikian tutikin na nengro. Muliate rohanami Tuhan. Diluaso kami sa minggu manipat mangulak kaulaw nami paso-paso sudiak kana ulah kami makuna kalas ni roha di kami huwat kami ma nang akaruas muna di bagasan naka parsahiton na say tupahin na sidali Tuhan na di bagasan naka pemulihan di banakin nunga di guari di tangiang pangudiano ni akaruas mu na tongon di bagasan naka parsahiton nang di bagasan pemulihan bono nami matong ama nami Sirayat siya sektor 2 ina nami Oppo Gerard Boru na tongon pemulihan sonari pasca operasi sa homale Tuhan na patiuron dohot na manikopi sudina kahipasoni din sida sa buisikop jupak sa hamalumon asdorohan nami di panggiduan ni nanami Oppo Arnes inang nyonya pasaribu boru sitijak las rohana di pasum-pasum boho umurna di bagasan minggon 70 tahun si maroham di bana tabay gugu hay pason las niroha hiras niroha di bana paida-ida sudiak kapinoparna asa tabanang kapartikian di bana laho mamemeho nakanauli na dinggan mabaritaho kabalgom mutuak kapinoparna ali Tuhan lehon hiras niroha las niroha nang disudiak kapinoparna pe alay marukil dohame marsak dohame magopudo pakilalan nami songon ruas songon Huria hame sada siyan na pinarmahanan ni Huria mi kon maddaw siya ko siala parbogason na Tuhan molo hurang huriam mangaramoti akka na pinasahat mi si maroham di hami gabay kon malua
na pinasaha mi tu huriam. Tu hapor siyaw na asing. Marsak dohame disi. Hali Tuhan lumubi matutu nang keluarga. Taktagamon sumagupu pakilalan na hinoron ni. Say parguguy na sida puli Tuhan. Unang madao na sida siyan ho. Pasonok toktong diri na. Jalahoma napatauhok kami ng huriam. Kami akka parhaladom mangaramoti akka na pinasahat mi to kami. Unang adongi na maninggal hukko. Say sada mahami to akka tikiran ng rong. Mamikiri akka pakobasyon na dumasit. Sabuy takas akayan ako nami. Generasi nami gabi generasi na tangguh na prosea di segala waktu partikian pe. Pasu mahuriamon dia kapak kubasyon na tuak katiki na nengro. Pinuji maho mga saon Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
palangiakon ma piliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut silahon lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masian na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramot yasa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhok karajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang nis silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwaramu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhamis sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Maho di bagasad dami, jaloma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu madihita kamangkaina ngalai molo berkenando pe nanggo palahira 5 tu 7 menit nai hamu tinggal di son asataida tong penyerahan niaka hadiah tu akka amatai pinasakma tiki horas madita.